Ok, bơni ih lu, ayŏng ah, bơni abih bang met wa, ayŏng ƀôn sang. Tlâo čô ayŏng adơi gơmơi tơlơi yơh lĕ biă, hrơi anai lĕ hmâo tlâo čô abih bang gơmơi hmâo tŭm. Rơma čô đeh. Rơma čô, gơmơi dŏ mă akan. Mă akan, mă ƀâo. Mă akan, mă ƀâo tôm yơh, gơmơi dŏ pơ Thái anai met wa. Yơh, yơh. Samơ̆ tui anai dơi, tui ñu lĕ kơ ih anai, ñu lĕ kơ ih lĕ mơnuih alah ñu lĕ. Sa dua dơ̆ng dŏ pơ sang dơ̆ng hiư̆m mă kơyâo ñu lĕ. Mă kơyâo. Hiư̆m ih hmâo mơ̆n dêh container hă? Čơ kơyâo hă? Dêh container anŭn jing ta thâo hmâo tah hă? Ƀing ñu mă container ñu. Ƀing ñu mă. Tơm lĕ ta hiư̆m mă kơyâo anŭn tơm ta ngă ƀăng dêh lăm ta krah gơ̆ hmâo ih. Lah. Tơm ñu đĭ dêh mơ̆ng container, dêh anŭn 12 bánh xe công lý ñu hơi soi čơ. Kơyâo anŭn tŭng anŭn hrơi ta đưm đă ră hlâo dih. Ta mă mă sa ƀĕ kơyâo, dua ƀĕ kơyâo, ta ƀu mă anŭn ñu mă abih anai. Lah. Kơyâo ta anai. Anŭn jing ta lĕ ta anŭn mă anŭn lĕ, ta kông ta sĭ Yuan ñu mơ̆n. Yuan ñu mơ̆n čĕ hrơi prăk anŭn. Tơdah lĕ ƀu hmâo Yuan anŭn pă ta sĭ. Yơh, yơh. Tơdah lĕ ta čang sĭ, ta čang ngă hmâo dêh container đĭ, ƀu lĕ ñu thâo mă ai anai. Ñu thâo hmâo lĕ nao. Čang kơ hmâo lĕ, ta đĭ mơ̆ dêh hăng đa anŭn thâo mă, pông đĭ dêh kăn container tơ anŭn xuất khẩu lĕ sĭ, xuất khẩu ñu, ñu mă pơkreh lĕ mơ̆ng ƀôn yơh, ñu mă mă ta. Ĕp lĕ ñu hơi dêh container ñu hơi. Ñu sĭ pơtâo, sĭ čuah, sĭ anŭn, ñu čơ Dak Lak dih, ƀu abih yơh. Ok. Anŭn tơ ai dơ̆ng anai. Ih Thái ñu. Yang Thái. Ƀơi ih dŏ kring ih hiư̆m pă hmâo mơ̆ Yuan mă kơyâo, mă čuah, mă pơtâo hă, kring ih dih, plơi ih dih hă? Djŏp ti čar ih, hmâo anŭn djŏp kring ih dah, Yuan mă anai. Hă, hă. Lah, kah kring čreo đôč thâo kring ih huă ih thâo anŭn hă? Hmâo abih djŏp kring anŭn yơh. Anŭn hă? Kơyâo pơtâo ta djŏp nơ̆ng nuă ta rơ̆ng rơ̆t ta bơnao abih yơh, Yuan mă lĕ abih yơh, ta ƀuh ta. Pơ anŭn hiư̆m pă Yuan mă anŭn pơ ană Jrai pơ ta brơi mơ̆n yua kơ anŭn. Thâo ta, ta thâo pơpă ta kơ. Ta ƀu brơi kơ ñu hil ta rơ̆t ta anai, pơdjai ta anai. Anŭn hă. Ta hmâo tơlơi dưi anai, anai kơ hmâo tơlơi dưi anai, tơdah rơ̆t kơ tơjuă ta pơpĕt ta pơla. Pơ hiư̆m tui hă anai lŏn ala ta, ta đuaĭ ta thua ƀing ñu jing ta đuaĭ ta lui sang anŏ lui plơi pla jing ñu mă ta lŏn ta jing ayŏng. Djơ̆ lĕ. Jing ñu lĕ mă kơ čua ta lĕ, kơ ta kơ di, mă amĭ mă ama, kơ mă amĭ mă ama ta, mă amĭ mă ama hyu prŏng prang, đuaĭ pơ anai, đuaĭ pơ adih anŭn pơla ta lĕ, lŏn ta pô anŭn, lĕ lŏn ñu sang ta lĕ, sang ñu tui anŭn lĕ, ñu lĕ Yuan lĕ. Lĕ čih cộng sản, ñu chế độ ñu tui anŭn lĕ. Ƀơ tring ih đa ñu dŏ hmâo mơ̆ mơnuih ană ƀôn sang ta dŏ hĭ Yuan hmâo mơ̆ hă? Plơi ih hă? Hiư̆m pă ih lĕ? Kơ plơi ih anŭn hmâo mơ̆ dŏ hĭ Yuan đa anŭn? Hmâo, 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 hmâo mơ̆n anai. Hmâo yơh, djŏp kơ plơi yơh, djŏp kơ plơi yơh. Đa kơi hă đa bơnai dŏ Yuan, hơi đa kơi đa dŏ bơnai Yuan hmâo mơ̆? Ană kơi hmâo, ană bơnai đôč. Ƀu, anŭn rơngot ƀơi arăng ngă kơ ta. Đa bơnai anŭn plơi dŏ bơnai rơkơi Yuan. Ƀơi rơkơi či biă mă công bằng ñu lĕ anŭn. Đa kơi anŭn dŏ bơnai Yuan, Yuan dŏ bơnai Jrai ta anŭn kơ djơ̆ anŭn yơh. Sa đa bơnai Jrai dŏ kơ Yuan hiư̆m anŭn. Thâo ta, nuk ta anai. Lŏn ta abih, mơ̆ng glai ta abih, mơ̆ng ta yơh dŏ ta kơ dŏ kơ hrơi dơi năm yăt kơ ta. Sĭ lĕ lŏn mah ta nao, glai glai. Nuk anai ôh thâo pô lah, lŏn mơi anai lah. Ngot mơ̆n. Lŏn ta, lŏn ta lĕ, kiăng tâo ta ñu prai lĕ abih, lŏn ia hmua adai ta nơ̆ng mă wơ̆t djăp ta ră klei nơ̆ng Ơi Adai brơi kơ ta. Prai lĕ nao, Yuan rai nao, ôh thâo lĕ, ta dŏ kơ Yuan. Prai, nuk hưp ham lah. Ñu ƀu thâo mơ̆n ôh. Čô čô ih, čô čô ih rai tơm dih mơ̆ng Mi dih lĕ, mơ̆ng Mi ñu ruă ruê, ñu rai pơtă anŭn, hiư̆m pă lĕ ñu ruê ƀơi ih lĕ. Kơ bruă ta dŏ čang rơmang hiư̆m ƀơi. Yuan ñu tlưh mơ̆ng dih, ƀôdah ñu đuaĭ tañ mơ̆. Ih hmư̆ mơ̆. Čô ih mơlan ruê anŭn. Mơ̆ ôh anŭn, kâo laĭ mơ̆n dŏ ih čô mơlan anŭn, laĭ anai, ta anai. Ih mơ̆ng thŭn 1978, mơ̆ truh ră anai, hlâo abih 78, nơ̆ng mă ta, Ơi Adai brơi kơ ta sa đôč. Ƀơi gah plơi, ƀơi plơi bui glai hmâo, duah hmâo, sa hmâo. Čô tâo ta djŏp mơnơ̆ng dŏng rot anai dih đu abih. Yuan trŭn anai blang, blang hiư̆m pă lĕ ta anai lĕ dih mơ̆n anai. Ñu ƀuh sui dih anŭn, čă. Kơdih, kơdih anŭn hiam plơi, hiam plơi, yă, yă, pơ anŭn anih ñu anŭn, anŭn ñu lĕ tui ñu lĕ tui tui tơm. Tơdah ta lĕ anŭn, ta ƀu dưi yua Yuan ta lơi. Yuan lu lĕ. Djơ̆ lĕ, ih lĕ tui ta pơmĭn, biă mơ̆n lah. Hlâo tui arăng kloi ia mơ̆n jing blah jing Yuan. Pơ anai, pơ anai dơ̆ng. Ñu khôn đơi. Đơi. Tơña ih dơ̆ng pơ anai ñu blah anai ñu pơ ană ƀôn sang ta hă anai anŭn lu mơnuih dŏ glĕ mơ̆n mơnuih biă pơngiao hiư̆m pă. Tŭ tơ mơ̆ rŭng anŭn. Wơ̆t ană ƀôn sang ta djai Yuan ta. Tơlơi anŭn. Anŭn tơlơi, hrup anŭn tơlơi. Jing tơlơi anŭn kâo pơmĭn kâo tơlơi kâo ƀuh anŭn. Tơlơi hăng đe ană ƀôn sang ta rơnŭk Môis. Dua tơ̆ng lĕ rơnŭk Nôê. Tơm pô nik nak rơnŭk Nôê yơh ƀôn Nôê pŏng kơmpăn laih, laih. Nôê lĕ rai wơ̆t đĭ song, ƀơ̆ng dŏ kơpel mơ̆n. Ƀơi anai đĭ ôh. Ƀôn sang ta hĭ anai ăt msĕ mơ̆n. Ta tơlơi đaŏ anai ta thâo, tơlơi đaŏ anai tơlơi mơtlaih kơ ta. Tơlơi kâo mĭn anŭn hŏ, tơlơi kâo ƀuh anŭn hŏ. Rơnŭk Nôê lŏ lĕ. Ñu brơi anai ngă anŏ kơmpăn, ngă kơmpăn anai ngă lĕ, ñu lĕ, yan pheng anŭn mơ̆ LC đột anŭn ƀôn sang lĕ anŭn. Ta hŏk mơak kơ năm pe ta tlao yơh, tlao djik djak kơ anŏ Nôê kơ yơh. Tơ lĕ anŏ tao ñu ngă anai ngă lĕ eo ƀôn sang anŭn. Ñu mă djŏp, čim brĭm, hlom nong. Kơtang jruah, krom mrua. Tlan prao yơh, đu yơh, ƀơi rŏng lŏn ala anai. Čim brĭm yơh, mă abih yơh. Trŏ na, trŏ na yơh. Wơ̆t eo ană mơnuih anai ñu lĕ. Đĭ mă ong, ñu lĕ anŭn, ñu lĕ. Anai ăt msĕ mơ̆, ñu mdjik kơ ta anai. Tơ LC ƀuh tơ anŭn kah, anŭn kâo đĭ song tơ anai, thâo mơ̆ anai, thâo pŏk dơ̆ng. Anai ăt msĕ mơ̆. Mơ̆ng arăng hlor tơ anŭn kah, anŭn ta kơ ƀuh tơlơi, ƀing đaŏ kơ mơ̆ tơlơi mtlaih, mơ̆ tơlơi djru kơ arăng, arăng mgang ai. Mơ̆ng anŭn thâo ƀuh dơ̆ng ta, mơ̆ng anŭn Ơi Adai kơ ƀang anai mơ̆ ta pŏk dơ̆ng. Djơ̆ ih hlor, djơ̆ ih kơ anai thâo lĕ dơ̆ng. Anai thâo lĕ, pô ta ƀu tui, ta ƀu mơ̆. Ƀu mơ̆, ơ. Pô lĕ dŏ tơm Yuan mơak lĕ. Tơl kâo ƀuh, tơl kâo mĭn anŭn đưm đă ră hlâo tơlơi khan ñu lĕ, anai ñu lĕ. Anŏ ƀôn ơi mtao, anŭn kâo mĭn hĭ anai, tơ rai kâo anai, ƀing ơi kâo đưm lŏ kơ tơlơi khan kơ lĕ. Ƀôn ơi mtao anŭn. Mdrŏng dơ̆ng, lơgơi dơ̆ng, thâo mĭn dơ̆ng, thâo đu tơlơi lŏ rŏng lŏn lai. Pô ƀôn ƀiă ră anai ngă, sa ră yơh ñu. Sung ngă kơ ană mơnuih mơnam ƀơ̆ng dram kơnam lŏn lai yơh. Kơtư̆ juă yơh. Anŭn ƀing Yuan anai anŭn. Ƀing mtao, ƀing lơgơi, ƀing kơnong kơna kơ kâo tui mĭn, kâo ƀing Mi Prang anai kâo đưm, kâo mĭn, kâo tret kâo mơ̆ng lŏ kâo dŏ mĭn hŏ. Tơm tơ kâo mơ̆ tơlơi đaŏ anŭn kâo ƀuh đah yơh Yuan, đŭng ƀôn ƀiă ră yơh Yuan. Lĕ arăng ngă thơ anŭn lĕ ngă đet prŏng lơmơ̆ng lơwang anŭn. Ñu thâo krăl ta mơ̆ng lŏ ră Ơi Adai krư̆ ƀang mơ̆ng anai ră dŏ eo dŏ mơthơ anŭn ƀôn sang ƀu mơ̆ tui anŭn dŏ Yuan mơak anŭn. Đa dŏ Yuan, đa dŏ mlĕ dŏ ƀơ̆ng mơnam huă hăng Yuan. Mơak mơñai yơh, đa dŏ ngă bruă krăl anŭn Yuan anŭn krăl ƀôn sang anŭn. Mơ̆ng anai anŭn, tui hloi thê pơ nao yơh, tŏk mơtô yơh, thê pơ tui mă, thê pơ ngă, thê pơ đăk mă yơh. Đa anŭn djik rai yơh kơ ta kơ, lu yơh, đăm lĕ kơ Yuan dơ̆ng djik. Yuan kơ ta ƀuh ƀơi. Pơ anăk Jrai ƀe ta đa ƀing Yuan ta, đa čih rai, đa lu lĕ, đa lĕ ta kâo lah, đa lu jơ̆ng tui đa, ƀuh čăm. Tơlơi anŭn anŭn, tui ta anŭn ƀuăn pơnap anŭn ta ƀu thâo pơnap ih. Ñu tơm hrơi anai anŭn, yua ta Yuan lĕ anai, không biết ngày mai, không biết đoán được ngày mai. Nhưng mà ngày hôm nay chỉ biết ngày hôm nay. Mă mơ̆ng ơm truh tơ tlam, ƀuh hrơi mơgi anai čang. Truh tơ tlam, ñu thâo krăl anŭn. Tơm tơlơi ƀuăn ăt msĕ mơ̆, tơlơi mĭn anŭn ăt msĕ mơ̆, ta ƀu thâo. Tơlơi mĭn anŭn, tơlơi lĕ anŭn, ta čang lĕ anŭn lĕ, ñu mơ̆ yơh anŭn lĕ. Samơ̆ anŭn mĭn, anŭn ngă, tơlơi mĭn arăng pơnap, tơlơi lơgơi, kơnong kơna, tơlơi mĭn arăng tlam anŭn, ta ƀu thâo ta. Tapi ƀing bruă ta mơ̆ Ơi Adai, ta kơnang Ơi Adai. Anŭn ñu lĕ anai, ñu lĕ. Tơlơi đaŏ kâo mơ̆ tơlơi đaŏ ñu lĕ anai. Ñu lĕ Ơi Adai hăng yang sat, tơ hrơi adih ñu pơđăm lăng jing Ơi Adai hăng yang sat, Ơi Adai kơ ngă pơala. Tui kâo mĭn kâo ƀuh anŭn. Kâo mĭn kâo ƀuh kâo mơ̆ hră hiăp lĕ anŭn. Samơ̆ tơlơi ta lĕ ta tơmŏ. Anai ăt msĕ mơ̆ ƀing bruă anŭn. Kơ pơđăm lăng ta anŭn arăng ngă lăm. Arăng ngă anŭn tơlơi, tơlơi, tơlơi yơh, ơ. Kơ jing kơ yơh, kơ ngă. Anŭn yơh kâo mĭn kâo ƀuh kâo thâo anŭn. Kâo pơmĭn čô kâo anŭn. Čang kâo kâo tŭ mĭn đôč, tơmŏ lĕ ƀu thâo lĕ hrơi anai, hrơi adih, hrơi pơgi, hrơi kơtai, hrơi ngă, thâo ôn, bruă anŭn thâo. Bơni ih lu. Bơni ƀôn sang, bơni ih lu, lĕ abih bang bruă. Hiư̆m pă, yang tha, pơ mă, tŏ mơ̆ng ih čơđai thŭn, dŭm thŭn, thŭn hơget lĕ ƀing Yuan trŭn lu, pă plơi ih dŏ hơnai anŭn. Thŭn dŭm, Yuan trŭn lu pă kring ih anŭn. Nao mă, nao gŏ lŏn ala ta, mơ̆ng blung nao thŭn Yuan 54 anŭn kơ ta hmâo hlâo. Čô hăng dua mơ̆. Tui hăng pơkŏl lĕ čin mơ̆ kâo. Čin ƀai Yuan 54 pơla. Čin anŭn. Plư ta sua hua ta, hua sua glai ta. Đưm dih anai. Đưm dih kâo ƀuh anai anŭn, yang kâo ƀuh rơnŭk kâo anŭn, tơdah anai kơ phrâo anai đôč anŭn. Kâo ƀuh mă mơ̆n, năm 97, 98. Mơ̆ng anŭn kâo ƀuh Yuan mŭt lu. Hlâo dih Yuan ƀiă đôč tŭ kơ ta kơ kring mơi gah Čreo mơ̆, Yuan ƀiă đôč. 97, 98 anai yơh lu trŭn nao, Yuan mơ̆ng miền Bắc dih. Yuan đưm dih rơnŭk ta mơ̆, ta iâu Yuan 54 anŭn lĕ ñu trŭn pơ ta ñu sĭ krem ñu anai. Sĭ hra đôč lah, nong hra đôč lah, ƀu hmâo anai ngă čong tlê ôh dih ñu. Ih brơi tlê ñu kăn ngă lơi, ñu sĭ mlĕ đôč đưm dih. Bơ kơ ƀing ih anŭn thŭn hơget lĕ, hmâo ƀing Yuan trŭn lu lĕ. Mă thŭn mơ̆ng 78, ƀă lĕ Yuan trŭn lu lĕ. Hrŏm jing. 78 ñu mă rai ôh. Mă trŭn rai ôh. Tơ thŭn hơget kơ ƀu čang ta thŭn. Thŭn tơ tơ. Pơ plơi mơ̆ lu lĕ Yuan mă tơ lŏn mơ̆ đôč lĕ, gah tơl, gah pian, gah čuah, gah anŭn nông trường dŏ lĕ, mă tơ đôč đơ ruah đôč, mă đôč mơ̆ đĭm năm mă tơ lĕ. Ta ngă djai ta ñu wang nă ƀơ̆ng lĕ, ƀơ̆ng lĕ djai ta. Tơm ta hiăp ñu, ñu kiăng ôh ta, jai ta, ta huĭ anŭn, ta ôh pioh ƀuh jơ̆ nă. Hrup kơ nă, klei čĭt hrup nă, anŭn lĕ ta ƀuh jơ̆, dŏ grai ta hmâo hrup nă ta. Nă. Samơ̆ Yuan nă, nă, ñu yŭk nă, nă, teh mang djai nă, ñu nă, ñam dong. Hiư̆m ta ƀu huĭ lĕ. Lŏn ta pô djai lĕ ta tơ mơ̆n. Ngă ta sat ta mă krư̆, mă đơl, mă hiư̆m ta ƀu huĭ. Tơlơi, tơdah ta nă čua lŏn ñu pơpă ta nă čua lŏn. Ta nă čua lŏn ia hă ta ñu ta. 87 anai, ñu mă đôč anai, mă mơ̆ng thŭn 87. Ta mĭn lu la lŏn ta mĭn ñu mă la. Mơ̆ng pian đe mơ̆ng tơl mơ̆ng čuah tăm ƀai nă, mơ̆ng ruah tăm đô đa, ča dŏ dŏ ta mă kơ ti ôh lŏn. Tơ nơ̆ng, tơ Yuan rai anai ƀu ta lŏn ta sua, tơ djai lĕ ta, mă lĕ ta, ngă ta sat ta, tơ̆ng kiao tâo ta bi. Pă tâo ta bi, nơ̆ng nuă ta bi, Yuan ngă, tơ̆ng ta kơ ngă tơ. Pơ tui anai, tơ ngă biă yŏng, kơ tơ pah pah pap ñu. Pơ kơ plơi ih anai hmâo mơ̆, ñu hmâo dŏ čang rơmang mơ̆ kơ bruă lŏn čar hă. Ƀôdah hăng ñu ak ñu hao dŏ hăng Yuan. Ñu čang rơmang kơ lŏn anai pơ hmư̆ kơ kiăng ta pô ih. Hmâo lŏn ta pô, sang ta pô, nŏ ta pô, anih anăm ta pô, anŭn kơ čang kiăng. Yua kơ ta anŭn ƀu thâo nŏ ngă ta, anŭn. Tơlơi, hmâo tơlơi dưi anai, ta dŏ ƀơi kai kiăng gơ̆p lĕ, Yuan sua lŏn, lĕ. Kơ plơi ih, kơ plơi ih kâo thâo anŭn, kơ plơi ih anŭn lĕ dŏ ngă kông cách mạng lu lah. Kơ plơi ih lah. Ủng hộ Yuan ai anŭn kơ plơi ih dŏ anai kâo thâo lah. Kơ pă lĕ, kơ anŭn lĕ. Tơ ñu ngă, ngă, kơ samơ̆ bruă ta ñu kiăng, bruă ta ñu kiăng yơh, mơtam, mơtam yơh, yua kơ ta ană Jrai, pơ ñu kiăng. Tơdah yang brơi mă lŏn ia ta rơngai, brơi tơlơi rơnŭk rơnua ta, bruă ta anai yơh, kơ kiăng, biă mă. Yua kơ ñu ƀu thâo, ƀu thâo ngă, Yuan tơjuă ta dêh. Yuan tơjuă ngă pơpet ta anai, pơpet tih mă lŏn ta mĭn djai lĕ ta mĭn krư̆ đăl ta tơ mĭn hiư̆m tơ ơ huĭ lĕ. Tơlơi anai. Hrup anŭn anai ta Jrai ƀai lĕ ta. Ta hmâo amĭ ama lĕ, samơ̆ ñu hmâo amĭ ama, ta hmâo amĭ ama lĕ. Pơpă ta nao čua lŏn ia hmâo djai ñu, ta mă nao čua lŏn ñu. Lŏn ñu Ơi Adai hrih pơjing wai, lŏn Jrai ta Ơi Adai hrih pơjing, mĭn ta čua lŏn ia hmâo djai ta lĕ. Ôkê kang anŭn, anŭn, tơlơi anai. Ih năm hia ơi, pơ ƀing tĕng ƀĕ ơi. Mơ̆ dơi mă ču lĕ ih năm hia ôh, kiăng hiăp ƀing tĕng biă. Năm ôh em ta ôh, năm ngot ôh. Lah, ƀuh pap ñe gih, či ñu kơ čư̆ tŭm ñu kơ rĕ grai tŭm. Ôkê. Bơni lu ah. Nao huă sai wĕ, huă lu lu biă ƀơ̆ng ñăm kan. Bye. Bye bye. Bơni ƀuôn sang khăp ing ih mơ̆ laih, dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi yet lĕ. Tơña ơi tha anai lĕ ñu dŏ gah tring huyện Chư Pưh. Ñu lĕ hiăp kơmơi ră anai mĕt wa. Tơlơi pơtă pơtăn, tơlơi ruă ruê. Huĭ kơ mơi hiăp mă mơi, mơi ruê mă đôč sampo anai yơh. Ñu dŏ pơ Việt Nam dih ñu. Pơthai yơh. Ruă ruê anai kơ tơlơi Yuan mă lŏn ala, ƀu djơ̆ sing kơ tring gah Čreo đôč ôh, ƀu djơ̆ kơ kông pa ôh, tar ƀar Yuan mă lŏn ala. Ngă kơtang ñu lĕ ñu mă rơbŏk kiaŏ koh kiaŏ pơdjai ta. Ñu ngă anŭn mĕt wa. Anŭn Jrai New Free bơni ƀuôn sang khăp ing ah, ih mơ̆ laih dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi tlaih čun. Ruă ruê kơ tơlơi Yuan mă lŏn ala ană čar kơmar ta. Bơni ƀuôn sang khăp ing.